Jambili NGO lapen ERC Eye Care Hub Hospital atum Chilangsi Bornirja Bordega timung arong along rada tumapan aki jopen sekelang pon. Kardom pini pramdama bertal dong penili sami promila timung pi non birtang tatpen arjuponik tha. Matijong achiklu ni phai crazy arni Jambili NGO lapen ERC Eye Care Hub Hospital atum Chilangsi Deopani constituency ke parlo Bornirja Bordega timung LP school along ake joipen make churche remramarara tumaphan ake joipen sekelang padopon. Mexi inut amuni nabang arjon aruarim kido anaphan ajadason punon lapen ajadasai punon kipaklang emek jongsi chicharche det puluti inut amudi theng tu thengloksi mandet labangso puanalon kido par pikapir thelong mekle churche det puluti inut monit ni insam jin pen labangso apir thelong kido ke thakdun lapen kaching thura moaphan ke sungkrung binong Pirthe mesen pen som dunangji lapen penangan atom ki apor kalipin lang sita pinya kiso ki unai penajok amek kavinang laposon hamphangalong doo lapen latuma phan rapto sikime puma thapar siksi Jambili NGO atom ningkime oajok alang litum chepaduk chepalak pen mulok aphai pangrum ponsi alang litum matijonga chikloni phai crazy arni bordega tibung LP school along ada por phai sirke balom pen rada tuma phan mek kachelanga varsai pipon Labangso asikelang along ERC Eye Care Hub Hospital Nogaung atum pensi nang Cherabdun. Labangso arni sekelang Dr. Bangpli lapen Jambili NGO atum Cherab chitopen kadu kawe bang trok narkebra pho amek kecharche raradumaphan ake joipen selang pon. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana PM-JAY Alo Card Arideng Kido Abang Fiatuman ke ake joipen Operation Sekachilang Awarsalong Jiputa Dr. Atumpen Sekelang Pom Ahut Rada Tumaphan Pachini Pon Lason Thakthaka Saidim Kapre Kalong Sitame Chesik Bom Loputa Jambili NGO Claim Magatumpen Nang Pachini Dun Hanjang Lang Sopen Jameson Teron Pen Trisonik The Karbidili News Sarsing terangpi pen Rina tisopi asopi rimjir terangpi arta ningkan ke thomra achitim ke sodera jok api apua tumara daphan kachuning ripen ke sokachelang ji aphan kerap kachohang Rimjir terangpi ke paklong kam ahawar belogat pen kilometer troksi ranar keban kahelo bisar puarong amekar sarsing terang lapen Rina tisopia tuma sopi apa epuadum kiduk dera jok lapuana ningkantami selang pon un ederlo Dr. Atuma phan karju pen dowaya bangke nam siki hi ke pacho pensi lana bomlo sitami mi un ederlo lasi non adihuya bangke akhi adat doan cepa doisi Difu along Anman pen, Difu Medical College pen, Hospital along se lang ponlo. Alang litum ahem pen, kachiwan asap sovet atangka tami igderlo. Lasi, Karbiang Termas Council CEM pen, Chengnok EM atum, Local MSC lapen, Ning keme atum an, alang litum aphan, kerap kipidunji aphan si tuning ripon. Ning kehang, Ning keme atum, Rina tisopi mate, clear dap tisopi abeng account number 387624863354 IFC code SBI N 0005724 SBI Manjalong Thaponong Jipusi Perangki aphan Chethan Pon News Text Report Karbidili News Pinya berta bang kela pon sikang ton poniklo dome thakme kurwang thu